Tere taas kõikidele vaatajatele, Kristjan Kümme taas kord siin. Käes on esmaspäeva hommik ja kell on 6. See on jällegi järjekordne video PowerPanel pildist, kus me teeme oma toiteblokki, või mitte toiteblokki, vaid toite lülitussüsteemi. See on nüüd osa 4, mida ma lootsin, et ma ei pea tegema, aga tuleb teha ja täna vaatame seda, mida ma otsustasin muuta, sellepärast, et vahepeal oli nädalavahetus ja mul tuli mõte, et äkki võiks selle natukene lihtsamaks teha, sellepärast, et jah, mulle meeldib asju väga keeruliseks ajada, aga siis ma mõtlesin, et äkki on kasulikum seekord teha see asi natuke lihtsam ja kasutada mitte seda Festo FC20 kontrollerit, vaid kasutada midagi muud. Ka ühe väga hea firma oma. Ja lisaks jääb meil välja ka selle relee kasutamine. Nii et üks relee vähem, tähendab juhtmeid vähem ja natukene lihtsam. Ja lisaks ma ei kasuta ka seda, sest siin on liiga palju sisendeid ja liiga palju väljundeid ja ühesõnaga see oleks huvitav. Ja sellepärast otsustasin ma kasutada ühte teist kontrollerit. Ja ma otsustasin kasutusele võtta hoopis selle Siemensi logo kontrolleri, mis on OBA2. Ta on üks suht entry level kontroller, aga vähemalt on display ja siia saab igasugust teksti panna ja seda on suhteliselt lihtne programmeerida, ma ei pea kuskilt mingit juhet läbi vedama, lihtsalt plug and play ja asi vask. Siin on ka relee väljundid 10 amprit, mis on täiesti piisavad, sest meil on siin põhimõtteliselt 4 tulukest, mis võtavad hästi vähe voolu ja siis on 2 releed. Üks on 220 voldine ja igatahes ma ei ole veel täpselt välja mõelnud. See mingi asi nägi välja nagu pea siin just. Kaamera tuvastas midagi. Aga ma ei ole veel siiamaani suutnud nagu välja mõelda, mida ma nagu teen. Kas ma kasutan seda releed, et lülitada sisse meie 220 voldine kontaktor seal ja kasutada releed ka. No releed ma pean kasutama nagunii ühte, seda lihtsalt selle jaoks, et oma väljundid sisse lülitada, toiteblokki, mis sinna läheb. See on 8 amprit iseenesest on see nagu küll, aga mul on üks teine, mis ilmselt teemegi nii, et kasutame seda releed, et sisse lülitada too toiteblokk, mis sinna läheb, too serveri toiteblokk ja ilmselt seda suurt kontaktorit, mis sinna läheb, toda siis lülitame otse siit ja ei panegi ühtegi releed sinna vahele, nagu alguses mõtlesime. Nii et mõnes mõttes muutub skeem, muutub ka programm, millega me programmeerime seda kontrollerit ja mõned asjad muutuvad veel ja põhimõtteliselt siia video lõppu ma panengi 2 pilti. See, mis oli algne kontrolleriga skeem ja mis nüüd tuleb reaalselt. Muidugi ma ei ole täpselt mõelnud, mida ma siia programmeerin. Kas me teeme siia mingeid aegviivitusi, teeme mingit vilkumist, teeme mingit automaatset stoppi mingi aja tagant. Valikuid on tegelikult palju ja seda on ülilihtne ümber programmeerida, lihtsalt programmis mõned asjad ümber tõsta, nagu Lego klotsid ja põhimõtteliselt ongi uus programm valmis ja hopsti siia üles ja kohe hakkab toimima. Ja tollel on hea, ma saan teda programmi kohe arvutis testida, nii et
ma saan arvutis ära testida, kas asi toimib ja alles siis siia üles laadida, kui peaks olema mingeid vigasid, siis me saame arvutis kohe muuta, ilma et me peaks hakkama siia uuesti üles laadima. Ja lisaks nagunii me saame tegelikult ka seda programmi nende noolekeste ja asjade abil siin muuta, aga meil on lihtsam, kui otse arvutis siia paneme, sest see ei ole absoluutselt keeruline, selle jaoks on küll spetsiaalne kaabel, aga ta on ka olemas ja pole mingit probleemi. Ja ma arvan, et tänaseks päevaks ongi kõik, sest ma just jõudsin töölt ja suhteliselt väsinud, kell on 6 läbi 10 minutit ja ma arvan, et on paras aeg magama minna, sest öö on pikk olnud ja homme õhtul tuleb uuesti tööle minna ja sellepärast täna rohkem selle kontrolleri jaoks aega ei pühenda, kuigi homme hommikul või päeval või vaatame, kuna hakkame juba ehitama toda esipaneeli ja seekord nagu reaalselt hakkamegi ehitama, sest me oleme juba piisavalt aega raisanud selle peale, et me siin pläkutame ja näitame asju ja mida me hakkame tegema. Aga nüüd järgmises videos me reaalselt hakkamegi toda paneeli ehitama ja siis vaatame, äkki tuleb teha veel väiksed muudatused. Kui te tahate mingeid asju näha ja lasta mul siia integreerida veel midagi huvitavat juurde, mida see kontroller võiks teha, siis jätke oma kommentaarid ja arvamused, et mida me võiks siis veel teha sellega, sest ma ootan igasuguseid huvitavaid ideid, mida inimestel on. Mul tuleb endal ka neid pidevalt juurde, aga no, eks vaatame, äkki on teil mingeid lahedaid ideid, mida võiks teha. Nii et täna vaatamast tänast videot, likeige, kommenteerige, subscribeige, vajutage seda kellukest, et näha minu järgmist videot, kui ma selle üles laen ja kohtume juba järgmisel korral ja siia lõppu paar pilti ja ongi kõik. Tšau!